Ang pivot foot. Tandaan nyo yan eh. Tandaan nyo tam. Importante ang pivot foot. Pag hindi nyo alamin nila rin pivot foot nyo, mahihirapan kayong mag-shoot, mahihirapan kayong magpasa. Kasi yung ball balance and body control nyo, hindi nyo makontrol nga. Dahil hindi nga tama yung ginagawa nyo eh. Kasi basic lang dapat eh. Una, basic footwork muna. Up! Up! Oy, ganito yung gap stop, oh. Oy, halika. Yung bola. O, pag pass break ganon, oh. Tapos, choose pivot. Hindi ka mag-choose ng pivot. Pag nag-jump stop ka. Ready, go. Yan, very good. Okay, go. Jump stop. Pwede ka ba doon dribble nun? Dribble, tapos jump stop. Habol, habol. Jump stop. Bukan bola. Yan, nice. Pag nag-jump stop ka, you can choose your pivot foot. Left or right.